En la cuadra el Pavo Real, carretera Pasuchil Guerrero, allá vive un animal que nació con un temple de acero. Por bonita y ligera la yegua, por estrella la llamó su dueño. Chávez le dijo a Martínez: hoy se juega bastante dinero, cambiaremos de herraduras por si acaso está malo el terreno. Por errores se pierden carreras y el soldado es caballo muy bueno. 4 carreras perdió, pero arriba de 20 ganadas, y a los mejores caballos que han venido a correr a Chihuahua, al Tuntún, luego al Muchacho Alegre, y también le ganó al Tarahumara. En Aldama la Alebrije, un caballo en su puro momento, llegaron muy parejitos. Por la foto los jueces dijeron que el aliento y nariz de la yegua ha cruzado la meta primero. A mi compa Meño. ¡Hey, hey! Contra el Cuervo se amarró el domingo día 20 de marzo. Se miraba muy nerviosa cuando la andaban paseando. El instinto tal vez le decía que el final ya se estaba acercando. Cuando se abrieron las puertas, se oyó un grito, no sé quién sería. La yegua se viene ahogando, viene abierta desde la salida. Se esforzó por ganar la carrera, pero ya no le alcanzó la vida. Y se conserva, y a sus patas su dueño escribió: reconozco que en todo Chihuahua no ha existido caballo mejor. Y las fotos nos cuentan la historia que la estrella corriendo murió. Para contarles la historia, yo me quitaré el sombrero de ese retinto rayado que fue valiente y ligero, la gente con varios nombres. Rancho La Al Esperanza. sicario conocieron. Antes de hacer el corrido, fui a platicar con don Mario. Allá en San Miguel el Alto, él cuidaba ese caballo, dominando a los mejores. En carriles mexicanos, el toque fue allá en Saltillo, después ganó en Zacatecas. Uno, dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¡Vámonos, mijo! ¡Vámonos, perro! ¡Apriételo, perro! Ya te fuiste, mijo. Ya te fuiste. ¡Vámonos, perro! ¡Vámonos, mijo! ¡Vámonos, perro! ¡Te fuiste! ¡Patrón!
Castillo, después ganó en Zacatecas. Allá en San Miguel el Alto y en el Taste de Agua Prieta decían por todas partes que era el rey de las 300. En Tonalá el 2010 fue la carrera del año cuando ganó al general. El Tata montó al sicario, la cuarta tuvo que usarla. Venía cabrón el contrario. Ahí le va mi compa Pichón. ¡Uy, uy! En ese mismo terreno ganó a la primera dama. El recinto le pintó un blanquito allá en la raya al Antrax de Culiacán. Lo dejó desde las trampas. El Bárbaro y Olivares, dos compadres de Agua Prieta, se llevan al Niño de Oro y a los socios lo presentan con Hugo Chávez montado. Primero en una cuarteta, cuando ganó al Chacalito, la Garilla no lo piensa. Luego le dijo a los socios: señores, doblen la apuesta, ese gruñido nos dice que va a volar en las puertas. Hay tristeza en mucha gente, murió el rey de las 300, su cuerpo está en un cristal, en el zaino de Agua Prieta